Aini takhu bongso rao, chini khe nangmo. Oso mobile phone, smartphone tui tongnai rao khe nangmo. Chung battery charge ha sing khe full mo full ya. Phone bai chung store kaoh le tong sing khe chung si ya. Are phi pho ta ang nrao no phnuhma apps keha ni le full wasa ha ou hing ye nrao sa tongmai na apps bo karon wo. Nrao ni khe ang nangnai hing ye ang asa ou. Akhe sinai rao ni baoh karon ong ya mani, si ya rao ni khe ye ang bo video no snam ni choung ou, ang bo ye taoh wo hal na. Nrao le kroi ong baoh karon wo Play Store wo hah ye nang install ni nang nai. Aini le tong baoh karon wo install pai ha. Nrao brekhe Play Store hah ye search nai, battery full alarm hing ye search nai nrao. Aini le install pai baoh karon wo taoh ang ok nai ha ha. Ro set la ta tong ou, auto start app when charging on. Omo se on tong sing khe, sakhe sa bo on charging ma khe nai automatic bai khe. Akhe bo khaman ma khe, bo khe battery full alarm level se bo khe. Bsa wo nung full khe ni. Bo so le chung simo le 100% ba karon wo ang khe bo ro tui ha. Bo khe battery nrao no remind ma tone se, je nrao chungmo select khe lamai ou, boro ni se ringtone ching hai. Nrao no chungmo select khe lamai ou. Play speed with alarm. Bo khe nrao kau bai khe, for example, ang ong tong ha. Aini mmung bai khe ro khamo ni ma set custom speech text hingmo ha sing khe, bodei khe for example, ang sari ni mchu ha sing khe, ang khe Joseph ba karon wo. Dei khe khe nai. Dear Joseph bro, your battery is full. Khe ang for example, text speech. Bo khe speech. Dear Joseph bro, your battery is full. Abo khe nini mmung bai pho nung khe tongmai ou. Abo nung battery full wo full ya, samai nai rao meaning abo ringtone wo. Language se English khe khe ou. Deep voice bo le nung chu khe select ye khe tongmo. Battery low alarm bo khe, bo pho setting no. Battery low alarm. Je nung chungmo low ri mchu khe 30 wo de 20 wo de low ri ni. Nini battery le low ha charge di hing, hingmaimo ringtone nung ting ye khe mai ou, 40 de 45 de nung chungmo percent ting mai ou. Battery low tone pho aro select khe lamai ou. Bo pho battery low alarm with speech bai pho khe mai ou. Actual full charge alarm. Bo khe achang, bo full charge mo alarm. Volume set, bo set mai ou. Volume steh khe khorang bo steh tongnai, volume full khe khorang bo full tongnai na bo khe. Akhe battery abo percent phnuhmo, khouhma square de khe ni, circle de khe ni khe mo, akhe circle khe tong ou. Battery temperature ma nung chung de khe mo, abo le select ye. Nung abo alarm kroi khna ya khe dei mchu khe, boro bo alarm in silent mode, bo dei khe khe, nung on khe khe, nung abo nung alarm set tongmo khna mi ya nai, ma khe off khe khe khna mi no sa mi nai. Akhe vibrate, nung alarm set mo vibrate dei khe nai. Show battery percent, show battery progress in notification wo, a battery sa ha ya sa sori ni khe ma on nai. Battery percentage rao status bar wo dei khe nung chung, chung khe nung on nai. Ora je nung chung dei, select la khe mi ha. Dei khe Dei pho nung sa percent, nung sa percent wo speech ri ni mchung. Asa ha ni battery hing ye sa ri ni mchung khe. Dei khe la khe mo. Abo le je nung chungmo khe la khe mai ou, abo le jang jang chungmo se, ang chungmo bendra chungmo baksa la ong ya phung mai le. Abo karon wo jang jang chungmo se abo le. Ro select la ni khe sasa bo le phnuhkhlaimo se. Ni sing sing khe. Ta circle tongba gana le khe tin battery percent no phnuhmo ta. Ta bo ma off tong khe nang alarm ma sa ya nai disabled ong ta. Ma on khe khe enabled ong ta. Battery charge tong khe ma on ni charge tong khe dona sa ha ou. Full phuh wo don mung kha ta bang khe mo. Dei khe sa yag nai ye dona. Don khe nangmo, chini khe nangmo, bo khe sam se. Aini video nai tongnai joto takhungkhu don bo no nai ye nrao ni khe ham nai hing ye ang choung ou. Uaingsouh ye nrao ni subscribe mo, nrao maya bai uaingsouh ye likes, comment rao, share rao no khe, khe nrao khakchang ou, nrao pal joto tongnai rao no pho saya khnari se khe. Ang bari khakchang nai, nrao sahka khakchang video nai tongnai joto no.